Ta' langkong, ghi, nèka mokka' rahasia ghulâ. Jhâ' la-bâlâ'ân pompong dâ' orèng. Lakè'an nèka dhâri sakèng ta' èjhâbbhâ, ta' ètemmo jârèya kemma sè asalebbhârân, ta' asalebbhârân. Bhender, bhender, Pak. Kalangkong. Mon binè'an, wuh, èrampèt, Pak. Èrampèt, bhender, ghi? Rampèt, apa polè parappa'na haid. Bâgi nga' nèka, nga' nèka. Perfeksionis. Mon lakè'an. La saro, mangkana. Padahal lakè'an ghânèka mon sambi èkèr-pèkkèr bâk lembur, padâ remma mon samabut. Pasang yosong, parocot sarong. Orèng la'-mella' meddem. Adhu. Padâ bân nompa' sepeda motor, orèng bâ' labu. Sarongnga ka attas. Ta' lebbâr. Dhâri sakèng ta' èjhâbbhâ lakè'an. Anapa ma' ta' èjhâb lakè'an? Lakè'an ndak mau yang ruwet-ruwet, maunya yang sederhana. Lakè'an sederhana orèngnga. Ngakan, pas. Ta' patè bahas-bahas, roja. Ngakan. La, bâ' roko' ghu ètemmo mèrekka. La, ta' patè jhâp-jhâp kabhâr. Marè sanèka la, wah, ngarè'. Bâjâna ngarè', ngarè'. Maunya simpel-simpel sanèka. Mangkana embiyan. Mon bâ' lakèna ta' ngalako, coba langsung semprot dhâri bhânta. Coba, coba kabbhi bâdâ sè èlapor, anu, anu, kabbhi bâdâ sè dinna', ta' langkong nyo'on sapora. Tako' bâ' muncul KDRT, kekerasan dalam rumah tangga. Tako' èpacenthar lèng-pèlèng. Mangka mon binè'an nèka, anu, ruwet. Mangkana embiyan, masyaallah, ampon. Alhamdulillah.